Hey guys, welcome back to my channel di Indulgence dari Rabbit. Fiza here and Nisa here. Dan di video kali ini aku akan membuat video dan Tania And Aurel squishy by credit by sini Tania. Credit by Tania And Aurel. Kalau kalian mau tahu, let's get started. Jadi langsung aja kita mulai ya. Question number 1, squishy common tapi rare. Ada description box ya, ntar pertanyaan. Mana ya? Kita sih punya 2, jadi kita harus nunjukin. Kalau aku punya 1, 2, 3. Aku punya ini kan biasa. I love catfish tapi rare. Ini ada mini blush pen, ini setnya. Ini bikinan kakakku. Nah selanjutnya squishy yang gak slow tapi suka. Aku pilih ini, aku pilih blush pen. 1, 2, 3. Karena ini blush pen. Karena ini kan peach gak slow yang replika Mother Garden peach. Ini gak slow tuh, tapi aku suka. Ini setnya, ini set. Selanjutnya squishy yang slow tapi suka. Ini squishy license yang aku ambil itu. 1, 2, 3. Aku pilih sum-sum. Ini squishy license ya. Ini aku pilih sum-sum. Oke, lanjut aja. Selanjutnya belum. Pink bouchingnya. Ini ada yang warna merah ya sama pink. Ini aku belinya yang pink. Selanjutnya squishy yang paling murah. Squishy yang paling murah. 1, ini benar. Iya apa ini? Itu kan? Udah yuk, 1, 2. Guys, durasinya berapa? 1, 2, 3. Aku pilih mini blush bar aja, soalnya ini harganya cuma 5.000. Aku pilih nih, mini panda ban yang color blue color. Ini harganya juga 5.000. Baru beli. Selanjutnya squishy yang terakhir kamu beli. Terakhir mana banyak? Kita punya 3, kita tunjukin 3 aja deh. Itu ini 1, 2, 3. Aku beli selesai. Kita berdua. Ini terus aku beli ini blue color yang pada ban. Terus sama eyeblush mini blush pen. Udah ya teman. Selanjutnya squishy yang squishy colorful squishy. Kita nggak punya, jadi colorful punya. Maaf ya kalau ketukar questionnya soalnya. Nggak punya, jadi hukumannya kita harus bikin TV. Kalau aku pengen pakai yang brand, terus aku udah pakai brand. Sampai videonya selesai. Jumbo ya on pernah. Jumbo. Apple pack. Untuk selanjutnya squishy, youtuber squishy yang kamu suka. Eye color 500, terus Oreo the cake, terus Sokawai. Ya, dan masih banyak lagi. Terus youtuber member YouTube. Selanjutnya squishy yang warnanya paling suka. Ini aku sebenarnya ada banyak, cuma aku pilihnya aja. Aku juga masih banyak, tapi aku pengen sumi-sumi. Ini sebenarnya semua squishy aku juga suka warnanya. Selanjutnya squishy yang dari dulu sampai sekarang masih awet. Ini kita cuma pengen ya. Ini. Oh iya, ini bukan. Mana? Dari dulu sampai sekarang masih awet. Oh, itu udah dikasih sama kamu. Oh iya. Belum ada defect dan crack. Kita beli ini benar. Ungunya kan ada ungu-ungunya. Lepas. Itu ungunya lepas. Iya lepas. Tapi ya kita nggak punya, jadi kita harus dudukin squishy lagi. Aku mau ada plastiknya. Pakai ini. Cupcake muffin. Aku berat. Parah. Itu sebenarnya apa? Ada bubble pen. Dan udah ya. Okay guys, thanks for watching. Don't forget to pick thumbs up and subscribe to my channel. Jangan lupa share, comment. Bye. See you next time on the next video.